Nah, kénten malih jebos, titiang sareng tim jagi menaikkan drone malih jebos nggih. Mangdané panggih sami pemandangan napi ya sané sakawéntenan ring wewidangan pura, mangda sami prasida kaambil. Ratunya sebagai, perannya sebagai ratunya di sini dalam tarian Ratu Ayu Sapuh Jagat. Report Distrik Loka. Om Swastiastu, Sobat BSC, bertemu lagi dengan saya, Ocha Pramesti di Bali Spirit Cinematic YouTube channel. Hari ini kami meliput proses pembuatan video klip terbaru dari Jero Eling yang berjudul Suka Duka Larapati yang berlokasi di Pura Goa Batu Pageh di daerah Jimbaran. Penasaran, Sobat BSC? Ikuti kami, jangan ke mana-mana, tetap di Bali Spirit Cinematic YouTube channel. Jangan lupa like, subscribe, komen, dan share. Suksma. Singgih pakulun Ratu Niang, titiang damuh Idané nunas. Swastiastu, swastiastu Jero Eling, Jero Mangku. Nggih. Boleh minta waktunya sebentar? Nggih. Dari BSC nggih? Nggih. Nah, nggih, terus. Saya Ocha Pramesti dari BSC. Nggih. Saya mau bertanya tentang konsep dari lagu Suka Duka Larapati itu gimana nggih, Jero? Ya. Matur suksma niki majeng ring BSC Channel nggih. Titiang Dwi Negeri Jero Eling kasarengin Jero Mangku ring Pura Taman iriki ring Batu Pageh. Tiang aturang suksma untuk galah niki. Untuk konsep sakadi pamargi sami pacang ngamargiang suka duka larapati nggih. Nak niki sakadi pamargi ya, sampun pamargi pasti ring kehidupan. Nanti di video klip puniki wénten sesolahan legong sapuh jagat saking penari pengayah ring Pura Lingsir Tanah Kilat. Kénten. Nika bocornya kedik kénten. Oke. Nggih, ada yang mau ditanyakan lagi? Bisa dikasih sedikit bocoran tentang di mana lokasi syutingnya, Jero Eling? Ring Goa Batu Pageh nika nggih. Kénten malih jebos, titiang sareng tim jagi menaikkan drone malih jebos nggih. Mangdané panggih sami pemandangan napi ya sané sakawéntenan ring wewidangan pura, mangda sami prasida kaambil. Kénten. Pokoknya ditunggu manten ring channel YouTube Dwi Negari Jero Eling tembang terbaru utawi new single, new release single puniki Suka Duka Larapati, taler ring BSC juga bisa ditonton nanti nggih. Kénten. Pokoknya ditunggu, mohon doa sareng sami. Suksma nggih Jero Eling, Jero Mangku nggih. Bagaimana Sobat BSC? Penasaran? Jadi Sobat BSC jangan ke mana-mana, tetap di Bali Spirit Cinematic YouTube channel. Ngiring semeton sarengin titiang. Ratu Niang Sakti Ida Ratu. Swastiastu. Ngiring niki sampun galah mamargi dumun ring Pura Batu Pageh. Jos. Sobat BSC, sekarang kita akan menuju ke tempat lokasi syuting di Pura Goa Batu Pageh. Ngiring semeton, sareng tiang. Sobat BSC, saya sudah bersama Sekretari Pura Griya Lingsir Tanah Kilap. Jadi saya akan mewawancarai beberapa penari dari Pura Griya Lingsir Tanah Kilap. Swastiastu. Swastiastu. Bisa dijelaskan mengenai peran dari jero mangkunya? Tiang sebagai, kinten, sebagai, gini, penarinya, apa namanya? Ratunya sebagai, perannya sebagai ratunya di sini dalam tarian Ratu Ayu Sapuh Jagat. Ratu Ayu Sapuh Jagat itu adalah titisan dari Dewi Durga, gitu. Ya. Bisa dijelaskan mengenai koreografi dari tarian ini, Jero? Ratu Ayu Sapuh Jagat itu adalah titisan dari Dewa Dewa, melambangkan Dewi Durga yang turun ke bumi, membersihkan dunia, apa yang ada, buana alit, buana yang nggak bagus, biar seimbang. Suksma nggih, Jero dan semeton penari. Nggih, suksma. Sobat BSC, jangan ke mana-mana, tetap di Bali Spirit Cinematic YouTube channel. Sobat BSC, kita sudah sampai ring Pura Batu Paga. Iring sarengin lagi syuting tembang terbaru. Suka Duka Lara Pati. Nggih, astungkara nemu suka, nemu bagia, rahayu sareng sami. Suksma. Ring damu sami rasa nénten prasida titiang ngwales wantah bakti, wantah ayah-ayahané sida. Aturin titiang Ida Ratu Niang Sakti, Ida Ratu Niang Lingsir, damuh Idané tangkil antuk manah suci, damuh Idané tangkil. Swastiastu, Jero. Maaf mengganggu lagi. Saya mau bertanya, untuk take pertama, ini mau ngambil apa ya? Untuk take pertama, ngambil tari legong yang betari sapuh jagat. Kénten. Sané mangkin niki sampun siaga niki, sampun siap-siap. Untuk take tari yang betari sapuh jagat, legong sapuh jagat. Saking penari pengayah Griya Lingsir Tanah Kilat. Kénten. Nggih. Suksma nggih, Jero. Suksma, suksma. Sobat BSC, jangan ke mana-mana, tetap di Bali Spirit Cinematic YouTube channel. Ngiring semeton. Sobat BSC, ini merupakan pengambilan take pertama tarian Sapuh Jagat. Bisa Sobat BSC lihat. Sobat BSC, ikuti terus nggih. Jangan ke mana-mana, tetap di Bali Spirit Cinematic YouTube channel. Swastiastu, selamat sore. Sore, sore. Siap, siap. Oh, dari sana, dari sini sampai sini. Iya. Tapi dua, dua, dua biasanya. Ya. Dua, dua ya. Ini lebar bisa lebih. Dua, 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 tiga, tiga. Tiga, ada empat. Terus pokoknya jangan terlalu rapi. Oh, gitu. Terlalu rapi. Gimana bagusnya? Biasa nang yang, biasa nang atur. Iya. Paham sih. Swastiastu. Perkenalkan, saya Ocha Pramesti dari BSC. Boleh minta waktunya sebentar, nggih? Durusang. Ini pengambilan take kedua, nggih? Nggih, jagi. Bisa dijelaskan, nggih, Jero? Untuk pengambilan gambar mangkin niki, ceritanya pemedaknya pedek tangkil ke Pura Batu Paga. Sobat BSC, ikuti terus ya proses pembuatan video klip tembang Suka Duka Larapati yang akan nanti tayang segera di channel YouTube Dwi Negari Jero Eling Official. Suksma nggih, Jero. Sobat BSC, jangan ke mana-mana, tetap di Bali Spirit Cinematic YouTube channel. Ngiring semeton, sarengin titiang. Jalan, mari, mari, mari. Sobat BSC, bisa dilihat belakang saya untuk take selanjutnya, naik menuju ke pura. Saking manah suci titiang tangkil, maduluran antuk canang. Sahabat BSC, masandekan jumun nggih, malih jebos nglantur malih. Sobat BSC, saya sudah berada di jeroan pura. Jadi di sini akan mengambil video untuk tembang terbarunya Jero Eling yang terbaru, yaitu Suka Duka Lara Pati. Ikuti terus kami nggih, semeton. Sobat BSC, di belakang saya bisa dilihat di sini proses pengambilan gambar video terbarunya Jero Eling. Bisa Sobat BSC lihat di belakang saya. Ikuti terus nggih, semeton. Akhirnya. Swastiastu, Jero. Sudah selesai nggih pembuatan video klipnya? Rahina mangkin pembuatan video klip tembang Suka Duka Lara Pati sampun puput, sampun mamargi antar labda karya. Astungkara segera niki pacang rilis utawi tayang ring channel YouTube Dwi Negari Jero Eling Official. Mohon doanya sareng sami umat sedharma utawi pecinta lagu pop Bali. Jangan lupa di-subscribe nggih channel YouTube Bali Spirit Cinematic Channel. Sukses selalu. Matur suksma sareng sami. Tangkil maduluran antuk canang, asebit sari kadagingin, lekesan basi miwah lanjaran. Om Swastiastu, hai sahabat BSC. Kami dari Pengayah Pura Gelia Lingsir Tanah Kilap ucapkan suksema, matur suksema buat semeton. Jangan lupa like, komen, subscribe, dan share. Suksema nggih. Jangan lupa. Sobat BSC, kita melukat dumun nggih. Niki kanggeang mangda kenak rahayu sareng sami. Ida sampun mapaica wara nugraha ring damu sami rasa nénten prasida titiang ngwales wantah bakti, wantah ayah-ayah. Sobat BSC, sekian dari pembuatan video klip terbarunya Dwi Negari Jero Eling. Terima kasih sudah mengikuti saya dari awal sampai akhir. Tonton segera nggih di channel YouTube-nya Dwi Negari Jero Eling. Jangan lupa like, subscribe, komen, dan share. Suksema. Sah, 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 sah. Eka, oh, boleh saya motor? Lan ngelungsur kera